Yo^su^waa 324 pin. Ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. 14 zaang, da'yietv yiemc nyei naaiv. Mv baac zuqc gorngv nzaangc jieqv deix ndaangc. Paaiv Jor^ndaen Ndaaih fai bung maengx nyei ndau bun nqoi. Da'yietv yiemc. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh yiem Kaa^naa^an Deic-Bung duqv nzipc, benx ninh mbuo nzipc nyei buonc, se E^le^aa^saa sai mienh caux Nun nyei dorn, Yo^su^waa, caux fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv paaiv bun ninh mbuo nyei buonc. Da'nyeic yiemc. Ninh mbuo ziux Ziouv paaiv ziangx Mose dingc maengc mangc weic zorqv naaiv deix ndau bun nqoi nduoh fingx bienx mienh nzipc. Da'faam yiemc. Mose zungv zorqv yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx nyei ndau bun nqoi benx wuov deix i fingx bienx mienh nzipc nyei buonc mi'aqv. Mv baac ninh maiv bun Lewi Fingx yiem ninh mbuo mbu'ndongx maaih ninh mbuo nzipc nyei buonc. Weic zuqc Yosepv nyei dorn bun njiec zoux i fingx, se Maa^natv^se caux E^faa^im Fingx. Lewi Fingx maiv duqv bun nqoi nyei buonc, kungx duqv zingh benx ninh mbuo yiem nyei dorngx caux zingh nyei miev-ciangv, yungz ngongh yungz yungh hnangv. I^saa^laa^en Mienh ziux Ziouv paaiv ziangx Mose nyei waac zorqv ndau bun nqoi nzaangc jieqv, paaiv He^mbo^lon Zingh bun Kaalepv. Maaih deix Yu^ndaa Mienh mingh Gilgaan lorz Yo^su^waa, Kenatv Mienh nyei zeiv-fun, Ye^fun^ne nyei dorn, Kaalepv, gorngv mbuox Yo^su^waa yiem Kaa^ndetc Mbaa^nie wuov zanc, Ziouv hnangv haaix nor gorngv taux meih caux yie mbuo, meih caux yie mbuox Tin-Hungh nyei mienh, Mose, meih hiuv mi'aqv. Yie nyei hnyangx-jeiv duqv 40 hnyangx wuov hnyangx, Ziouv nyei bou, Mose, paaiv yie yiem Kaa^ndetc Mbaa^nie mingh caaiv juoqv zaah mangc deic-bung ziux yie buatc nyei. Yie nzuonx daaih gorngv mbuox ninh. Mv baac caux yie mingh nyei gorx-youz gorngv haeqv baeqc fingx mba'nziu yuqc nzengc. Mv baac yie ganh aeqv, yie longc nzengc hnyouv gan Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Wuov hnoi Mose houv jienv gorngv, Meih nyei zaux caaiv wuov deix ndau, dongh haaix zungv oix benx meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz nzipc nyei buonc, weic zuqc meih longc nzengc hnyouv gan Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Mangc maah! Yiem Ziouv caux Mose gorngv naaiv deix waac wuov zanc, se doix I^saa^laa^en Mienh yangh deic-bung-huaang nyei ziangh hoc nyei. Yie ziangh duqv jiez daaih naaiv deix 45 hnyangx. Ih zanc yie zungv duqv 85 hnyangx aqv. Ih hnoi yie corc henv ndongc zinh ndaangc Mose paaiv yie mingh caaiv juoqv wuov hnoi. Yie corc maaih qaqv mingh mborqv jaax fai bieqc cuotv hnangv zinh ndaangc wuov nor. Weic naaiv ziux Ziouv wuov hnoi laengz bun yie nyei. Tov meih ih zanc zorqv naaiv deix mbong-aiv dorngx jiu bun yie wuov hnoi, meih ganh haih gorngv Aa^nakv Mienh nyei, Aa^nakv Mienh yiem wuov deix dorngx ninh mbuo nyei zingh hlo haic, yaac weih jienv wuonv nyei. Mv baac se gorngv Ziouv tengx yie nor, yie ziouc haih zunc ninh mbuo cuotv hnangv Ziouv gorngv wuov nor. Yo^su^waa ziouc buang waac Ye^fe^ne nyei dorn, Kaalepv, yaac paaiv He^mbo^lon Zingh benx ninh nzipc nyei buonc. Hnangv naaic, He^mbo^lon Zingh ziouc benx Kenatv Mienh, Ye^fu^ne nyei dorn, Kaalepv nzipc nyei buonc taux ih jaax hnoi, weic zuqc ninh longc nzengc hnyouv gan Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. He^mbo^lon Zingh zinh ndaangc heuc Ki^li^yetv^an^mbaa, ganh zoux hlo jiex wuov dauh An^akc Mienh. An^mbaa nyei mbuox heuc wuov norm deic-bung ziouc taaih baengc maiv mborqv jaax aqv. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv tengx meih mbuo maaih cong-mengh oc.